Республика 11 улууһуттан 160 спортсмен Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ түмсэн оҕунан ытыыга күрэхтэстэ. Горнай улууһуттан төрүттээх маастардар бириистэригэр республикатааҕы күрэхтэһиигэ сытыы харахтааҕы, кытаанах илиилээҕи быһаардылар. Бэрдьигэстээҕи спорт оскуолатын киэҥ саалатыгар күрэхтэһээччилэр аҕыс группанан хайдыһан, уопсайа 24 мэтээр хаһаайыннарын быһаардылар. Икки күннээхтии түмүгүнэн кыайыы чыпчаалар таҕыстылар, уопсайа биэс хамаанда представителлэрэ. Ол курдук Горнай, Сунтаар улуустара уонна Дьокуускайтан Дохсун училище Олимпийского резерва уонна түөрт нүмердээх оскуола хамаандаларын представителлэрэ. Горнай охчуттарыттан уруккаттан биллэр охчуттар. Мин кыра эрдэхпиттэн, мин бэйэм 13 сааспыттан дьарыктаммыт киһибин. Биһиги кыра сылдьан бу Чурапчыттан манна кэлэммит күрэхтэһии бэйэ күрэхтэһэн барар этибит. Ол иһин урут уруккаттан Горнай улууһун охчуттара Горнай оҕунан ытыы оскуолатыттан хаама биир биир республикабытыгар биллиилээх оскуола. Республика эрэ буолбакка билигин Россия таһымыгар эмиэ үчүгдүк биллэр. Онтон хаһаайыттар горнайдар үс көмүс мэдээллээх үрдүк көрдөрүүлэннилэр. Мээнэҕэ Кристина Тимофеева курдук Олимпиада кыттыылааҕа иитиллэн-такаллан тахсыбатаҕын дакаастаатылар. Ол курдук, оҕолор ортолоругар Петя Дьячковский, Айыына Ефремова уонна дьахталларга Марьяна Никифорова кыайыыны ситиһэн, олохтоохтору үөртүлэр. Республика биллэр охчута Евгения Тимофеева кэлэн таһыдьар уонна Айаал Федоров. Оҕолорго была бу Дети Азии сборной бастакы состав, иккис состав полностью таһыдьаллар. Уонна молодежная сборная республики барыта кэлэн таһыдьар. Күрэхтэһии арыйыытынан олохтоох эдэр ох-тааччыта Уолан Петров ааттанна. Эдэр спортсмен Азия оонньууларын иннинэ эр дьоннор ортолоругар боруобаланан кытаанах экзамены тулуйда диэн бары специалистар бэлиэтээтилэр. 26 кыттааччыны кэннигэр хаалларан, финалга уор иитиллээччитигэр Михаил Сумишкаҥҥа эрэ баһыйтаран иккис миэстэҕэ тиксэн кэскиллээҕин көрдөрдө. Михаил Мандуской Михута, Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Горнай.